Tei Koktwma tongo. Moke Tripureswari total Mwtai 30 Mwtai tongo ningke 30 do. Moke Maa Tripureswari bufun lagi mu. Godin. Bisingtwi. Tolongnya Phani. दिया है इतना बड़ा हम कह ही नहीं सकते।
Tama Mwtai rok manthok mane mangkha lukurok to kwbangma phaimani nugui tongkha tai chwng orok sak baikhang no photo tisanani phaimani nung je chukini tar kantao je asukmani probesh khaimani jaga omo bahaike wngkha rok kisa gotana saikha nari Abang ko to tabu ab to mani kiri pata ongoi to orang asu man bele ke mama ni ke pula mama ni ke mohode mangkha ba mohode maman pore bu phatong hone nai bu sa phakya ko phakya kabang motai phemani pore ngake ta kabang din leng na Maa Tripureswari ma phakya Maa Tripureswari ma phaimani pore ke ma saka mahai khatno nang taglinga di non tangi borok bisas khlaya ang man robo anu borok bisas khlaya ang kabang phol phurung man pore suno bakse bisas khlaya ngene angi ko khataglinga rokoi phurungka rokoi phurung man pore ka tabuk to semia bisas la ya haitang ka Mwtai ko to tabu 30 ta ni upor Mwtai kaisa ya ni ro Mwtai bango phayo lagdar phayo Mwtai khele bango ta Mwtai kaisa ya ta tabo porjonto koita rok tongna Mwtai 30 ta ni upor ab to sungmo boni me abla kasar Mwtai bela 30 ta ni upor 30 ta ni tamo konya musung lukurok no ni je ar sano phaino ni bagui konya ni to busung to ngut Maa Tripureswari sauta mondir to tabo ang mondir ti sakato ti samale ti sapono tabo chikon ni bagui Maa Tripureswari ke mondir kotor santong ta apono mondir kisa kotor khlaina bagui nai sajo nangi to kota angka ke Mwtai bo kwbangma bagui ang kisa mondir ni sajo nangi tong kata sarkan thani bang nayo omo belai wana ma sinja sorkan to bahake nung tongoi ma ka ambrok kha abo to Mwtai rong ni kiri pata bo ma sano ashirwad dei tongo ke sarkan ta rokoman kare botol kesongo phano rokai mano mane ashirwad aske koraya deba chini dehero kuno shakti kare mani shakti sabo mani shakti chini dehero tam shakti tong chini dehero kun kare chung bebang mani thani si ya pa pheli san kasa sung manai hai deba